Nii, tere tulemast siis tagasi meie digipöörasele teleshowle. Meil on uued näitlejad toodud siia. Eesti on selles mõttes väga vahva maa, et me ei pea inimesi kõnetama perenimede ja tiitlitega. Sellepärast siis ütlengi kohe, et tere, Riin. Tere, Birgi. Ja tere, Andres. Tere, Joosep. Tere. Tere, Vanessa. Tere. Ja tere, Kristi. Tere. Et igaüks esindab küll oma asutust, aga täpselt samamoodi saab rääkida oma vaatest õpilasena, emana, isana, et kõik vaated on täna lubatud, sest et see digipöörasus ja digikool ja kõik need asjad, mis me teeme, on meie kõigi ühine asi ja just nii me sellest saamegi rääkida. Aga kõigepealt ma küsiksin sellist asja kõigepealt, et miks just täna on vaja kriitiliselt rääkida digiteemadest ja digipöördest? Kristi. Ühest küljest on vaja kindlasti sellepärast rääkida, et me näeme, et see tänane ühiskond ja tuleviku ühiskond ilma nende oskust, et ta enam ei saa. Teisest küljest on vaja rääkida sellepärast, et kui kogu see digimaailm hakkas koolidesse niiviisi jõuliselt sisse tulema, siis mõnes mõttes need entusiastid, kes neid vahendeid sinna kooli suunasid, kuidagi võib-olla natuke ülehindasid seda digivahendite maailma. Ja kuhu me täna oleme jõudnud? Me oleme jõudnud sinna, et me näeme, et seal on vaja otsida tasakaalu selle vahel, et millisel hetkel see digivahend toetab õppimist ja millisel hetkel hakkab ta tegelikult sellel õppimisel vastu töötama. Et kaks sellist kaalupunkti, ma arvan. Et ülikool saab selle kindlasti uurida, kasvatada ja siis teadustööga tegelikult anda koolidele väga hea sisendi, et mida siis tegelikult võiks teha ja mida mitte teha. Just. Väga hea. Nii. Kui ütleks, et kõik need võimalused, mis tegelikult noorele antakse, nii-öelda olgu see põhikoolis või gümnaasiumis, et see tegelikult kajastub ka selles, et millise tee õpilane hiljem valib, kuhu ta õppima läheb. Ja meil loomulikult on vaja IT-valdkonna inimesi, nii mehi kui naisi juurde. Et te olete tegelenud siis hästi palju sellise tüdrukute kaasamisega. Mm-hmm. Et miks see nagu probleem on? Hetkel on selline olukord, et kuigi meesterahvaste osakaal on suurem IT-valdkonnas, siis need tooted, mida me disainime või teenused, mida me disainime, vajavad mõlema poole nii-öelda vajaduste ja soovide kaardistamist ja kui neid inimesi on vähe, kes nii-öelda naisi on vähe valdkonnas, siis natuke see naiste soovide ja vajaduste kaardistamine võib jääda varju poolele, just tooted ja teenused disainimisel. Mm-hmm. Siis on nagu äri on ka seal taga, eks ole, et on täiesti kasutamata market, eks ole. Nii, Joosep. No esmalt praegu meil toimub siiani eesistumine ja millega me kõvasti keskendume digivaldkonnale, et hetkel meil on võimalus kaasa rääkida terve Euroopa ja laienedes maailmatasandil. Meil on võimalik eest vedada seda teemat. Me oleme ühed kõige esirinnas olevad riigid maailmas digivaldkonnas, samamoodi hariduses. Ja teise külje pealt meil on enda ja siseriiklikult vaja arendada seda, et igal pool oleks ühtlane tase digivaldkonnas. Praegu on seis selline, et osades koolides on tase väga hea, osades on nii ja naa ja osades ei ole seda. Et sina oled siin õpilaste esindajana, et kas ja kuidas õpilased täna nagu saavad sekkuda sinna protsessi? Et osades ei ole, et mis te siis nagu teete, et kas kutsute, et tule siis minu kooli õppima, et tule seal koolist ära või üritate kuidagi ikkagi koha peal aidata, et koolid ikkagi saaks? No siin üks kõige otsesem võimalus, et pühapäeval toimuvad valimised. Suurem osa Eesti koolidest on munitsipaalkoolid ja selline erakond, kes toetab digitaliseerimist koolis, see võib õpilastelt väga kergesti saada rohkem hääli. Teine külg on see, et lihtsalt õpilane saab ise enda vahenditega koolis kaasa aidata. Suuremal osal noortest on nutitelefon, minu oma istub seal saali taga nurgas joppetaskus hetkel küll, aga meil on endal see enamasti olemas ja me saame sellega juba tunnis kaasa teha. Täna füüsikatunnis õpetaja ütles, et mõistete otsimisel kasutage Googlit. No, et ei pea olema kohe sul virtuaalreaalsust ja 30 arvutit tervele klassile, aitab nutitelefonist ja Googlist, et sellega sa saad ka arendada õpilaste kas või seda, et ta, kui ta googeldab, siis ta mõtleb kriitiliselt ja ta näeb, et mis on õige ja mis on vale. Et kui mõistus lõppeb, algab Google, väga hea. Nii, Andres. Tere kõigile. Saue vallavanemana ma pean siis ütlema, et pragmaatilisest vaatamikist tuleb mul sellest rääkida järjest rohkem sellepärast kriitiliselt, et
meil on terve hulk allasutusi, kus on juhatajad ja mida kõvema häälega need räägib, siis ma pean suutma neile vastu rääkida. Nii et nõudlus tuleb just kui selle diskussiooni järel alt, aga tegelikult pilt on muidugi selles, et omavalitsuse peamine ülesanne Eestis on hariduse andmine. Olgu see siis koolieelne haridus või põhikooli või gümnaasiumi haridus. Viimane küll vähem. Ja kui hariduse, hea hariduse andmise eeltingimuseks on digitaliseerumine ja seda ootavad ka tööandjad, siis peab omavalitsus sellega suutma kaasa minna. Siin eelkõneleja tõi ka väga õigesti välja selle, et omavalitsus peab tagama ka selle, et tema koolides ja lasteaedades oleks need võimalused suhteliselt võrdsed, mis tähendab selgelt nagu avatud diskussiooni ja tugiplatvormi kujundamist selliselt, et õpilasel ei oleks selles osas olulist vahet või siis ka lasteaia õpilasel, millisesse lasteaeda või koolid astud. See on ääretult oluline. Mul on hea meel, et Saue vald on parasjagu veel nii suur, kuigi me liitume, et me suudame oma kooli ja lasteaeda nii öelda hoomata. Ma saan tegelikult aru, et Tallinnas ei ole võimalik enam seda sellise ühe mütsiga mõõta ja selles mõttes tulebki sisse seada erisused. Riin? Mina arvan, et me peame sellest rääkima edasi veel ja veel sellepärast, et mina arvates me võiks jõuda kogu selle digipöörasusega sinna etappi, kus me ei vaata seda kui asja iseenesest, vaid me vaatame seda tegelikult kui vahendit selleks, et lõpuks ometi koolis ellu viia seda muutunud või nüüd iseaegset õpikäsitust, et kui siit tuli välja, et me saame kasutada isiklikku nutiseadet selleks, et googeldada, siis ma arvan, et õpetaja eesmärk võib-olla ei peaks olema mitte õpetada lapsi kasutama Googlit, et kui mõistus saab otsa, vaid see, et õpetada õpilasi seda infot kuidagi analüüsima või juhtida seda, et kuidas ma infot üldse leian. Et see telefon võiks olla seal siis selline integreeritud ja tähelepandamatu osa, mitte kui siis vahend iseenesest, et ma ei õpeta seda vahendit kasutama, vaid ma õpetan talle mingit oskust läbi selle vahendi siis. Et sellepärast me peamegi sellest rääkima. Ja võib-olla siis järgmistel kordadel pigem siis nagu ühe osana sellest nüüdisaksest õpikäsitusest. Et see õpikäsituse teema on meil olnud väga keeruline teema koolides, et osad nagu võtavad nagu väga kergelt selle kasutusele, võidivad näo vähemalt, ja siis te ise ütled, aga see on ainult see mingi digijama. Meil nüüd koolidel tehti ära siuke tore analüüs kõikidega koos, oli nimetati digipeegliks, et kui kõik koolid siis kirjutasid, kuidas nad oma mõkki teevad ja kuidas oma juhtimist muudetakse ja kuidas siis digi võiks kasutuse võtta. Et kas selline väline mõõtmisinstrument või selline väline tegur saab üldse kuidagi kooli nagu tegelikult päriselt ka mõtlema panna ja asju muutma? Et kuidas teil on nagu selles mõttes kogemus olnud? Et üks kogemus on kindlasti kõigil olnud riigi eksam. Et see on üks mõõtmisinstrument, mis muudab hästi palju. Üks on see digipeegel, teised on siis toredad välisuuringud, mis meil on siin peal olnud. Saame nagu teada, et oleks nagu päris ägedad PISA-testis. Ja siis samal ajal ütleme, et nagu on nagu digimaa ja kõik on nagu hästi ja välismaalased tulevad. Ja siis, kui on vaja nagu midagi ära teha, siis öelda, saa mõib lasju. Me ei saa. Kas ma võin vastata? Jah. No, ma lihtsalt väljendasin oma seisukohta, et mulle üldiselt sellised sõnad nagu monitoorime ja analüüsime ja peegeldame ja kaardistame. Mulle üldse eriti ei meeldi, ma pean tunnistama, et lihtilugu lihtsalt sellega piirdubki ja ma olen ka seda meelt, et kahjuks liiga palju täna veel haridusasutustes jätkuvalt juhtub seda, et nende areng eriti sellises valdkonnas sõltub jätkuvalt mõne entusiasti sattumisest sinna organisatsiooni ja palju sa seda nii-öelda kaardistad või peegeldad ei muuda tegelikult mitte midagi. Ma tahaks selles mõttes lihtsalt õigustada seda peegeldamist või kaardistamist võib-olla mitte oponeerida, et meie oma koolis ka tegime digipleegli selle projekti läbi ja pigem on nagu see, et on ikkagi mõnikord hea korraks peatuda ja vaadata, mida sa teed ja on võib-olla hea, kui see tuleb natuke pool sunni viisiliselt, et sul kästaks seda teha, sest tegelikult on sul endal lihtsam sealt siis kuidagi edasi minna, et eriti kui see juhtub õppeaasta lõpus,
et mina haridustehnoloogina täitsin selle ja palusin ka õpetajatel täita selle järgmise grupina. Ja tegelikult tulid välja päris sellised olulised käärid minu nägemuses ja siis õpetajate nägemuses, et kuidas meil asjad koolis on. Et ma küll korraks nagu, tõmbasin ennast nagu puheril, et olid hinnanud teatud aspekte madalamalt, kui mina neid nägin, aga samas lõpuks ma sain aru, et see oligi see hetk, kus ma tegelikult saan ju kohandada oma käitumist ka ja saad aru, mida õpetajad tahavad. Sest igapäeva elus, et kui me räägime sellest, et me peame ju peegeldama ja reflekteerima oma tegevusi selleks, et neid kuidagi eesmärgistada, siis tihti lugu me neid ikkagi nii-öelda vabatahtlikult ei tee, sest aega ei ole ja muudest tähtsamad. Aga peaks. Ja kuidas ongi just silmas, et sellises kampaania korras peegeldamistest ei ole liiga palju abi. Jah, aga mõnikord on hea, kui... See peaks olema pidev protsess, pidev monitoorim. Jah, muidugi. Absoluutselt, et... Vabandust. Ma tahtsin lihtsalt kommenteerida, et see väljast pilk on selles mõttes alati hea, et väga palju sõltub nüüd tegelikult koolijuhist, mida tema sellega edasi ette võtab, sest et kui neile asjadele peale vaadata, näha ära sealt need hallitsoonid, siis ilma analüüsita midagi teadlikult muuta, ei ole ka väga võimalik, nii et selles suhtes see kõik on vajalik, aga ma olen nõus, et võib-olla seda ei rakendata täna just nimelt selle eesmärgipärase edenemise heaks. Jah, et nõustun kõige eelnevaga, et seda on vaja teha kogu aeg ja ühtlaselt, et see ei saa olla selline kampaania korras, et nüüd teeme ja vahva, teeme pildi, liikame kääridega linte ja et see ei saa olla selline nii-öelda tseremooniline asi, vaid see peab olema naturaalne ja tulemagi lihtsalt, et meil on seda vaja, et areneda edasi ja see aitab kaasa nii kohalikule omavalitsusele kui koolijuhile, et tema saab oma kooli arendada ja kohalik omavalitsus enda nii-öelda haridustaset ja teine külg on see, et see on küll väga naiivne ja stereotüüpne, et ma ütlen siin, et õpilast ei tuleb kaasata, aga kui me õpilasi ei kaasa selles nii-öelda peegeldamises, siis me tegelikult ei tea, et mida õpilane sellest välja saab, kui me kasutame neid digivahendeid. Kui neilt küsida tagasi, et mis sellega saavutatud on, siis me tegelikult ei tea päris täpselt, mida me teeme selle digivaldkonnaga. Et minul tekis täpselt sama küsimus, et täna täiskasvanud jälle räägivad, laps räägib siis, kui kana pissib, eks ole, ehk siis kas täna olete teie ise oma töös kaasanud siis õpilasi või kuidas te olete näinud, et teised kaasavad õpilasi sinna, milline see tänane kool ikkagi areneb? Et selle koha pealt, et 3 aastaga on väga palju muutunud koolis, ehk siis tänased õpilased, kes on näiteks 6. klassis, tegelikult saaksid selle kogemuse ja elamusega digikoha pealt. Et kuidas, on äkki mõnda head näidet selle kohta, et kuidas on kaasatud? Minul on lihtsalt reaalselt meie koolis on näiteks üks kogemus eelmisest nädalast, kui õpetaja andiski õpilastele ise võimaluse, et nad valiksid õppemeetodi. Üks meetod oli see, kus nad töötsid siis nii-öelda traditsiooniliselt õpikuga ja teine meetod oli see, et nad töötsid tahvelarvutite, QR-koodide ja siis virtuaalsete keskkondadega. Et minu mõttes on see hea näide, kus tegelikult antakse õpilasele otsus siis jõuda eesmärgini nii, et ta valib ise selle teekonna sinna, kaasates siis digivahendeid. Ma nõustun eelkõnelega selle koha pealt, et õppeprotsessis õpilaste kaasamine peaks olema kindlasti suurem. Mulle tundub, et me ei ole veel kaugeltki seal. Mida ma täna oma praktikas näen, on see, et tehnoloogiliste võimaluste mitmekesisus kasvab eksponentsiaalselt ja täiesti arutult kohati. Me täna just ehitame ühte kooli, ühte lasteaeda ja peame neid ka vastavalt sisustama. Algtellimusena täiesti arutult tahetakse sinna kõike seda aspekti, mida täna tehnoloogia pakub. Ja ilmselgelt me ei suuda samal ajal tagada seda, et oleks see nii-öelda inimene selle kõige taga, kes suudab seda kõike ka selvisi rakendada ja lõppkokkuvõttes võib-olla visatakse need tahvelarvutitega lutsu lihtsalt seal koha peal. Ja see oleks ilmselt tehnoloogia ebasihipärane kasutamine ja mulle tundub, et kui nüüd, ma isenesest olen kaasamise poolt, kuigi see on stereotüüpne, ma olen nõus, ja seal peab kindlasti väga selgelt püstitama lähte ülesande, mitte küsima, et kas te tahate mingit uut asja endale saada, sellepärast, et kui küsida ükskõik, mis astmeses noorelt, kus ta tahab endale uut asja saada õppetööst, siis ta kindlasti tahab, sest see on ju põnev. Ja uudisimu on loomulikult üks õppimise viis ka ja seda keegi ei eita. Aga just täna ma näen just riski seda, et me ei suuda tehnoloogiaga inimestega kaasas käia ja suur osa sellest tehnoloogiast seisab suhteliselt kasutult ja see oleks väga, väga vale tee, kuhu minna, vaid just nimelt pigem vähem tehnoloogiat, aga selle õppeprotsessis
aktiivne ärakasutamine, nii et õpilased saavad valida endale erinevaid õppemetoodikaid. See on, ma arvan, väga hea tee. Ja ma arvan, et ma jätkan seda mõttekäiku natuke sellega, et tõesti ei ole vaja 10 eri tehnoloogia liiki, vaid teha need 1, 2, 3, teha kvaliteetseks. Et kui me kasutame neid tahvelarvuteid, siis seal oleks peal korralik tarkvara, mis tegelikult ka toetab seda õppeprotsessi, mitte lihtsalt ei ole selline vahva präänik õpilastele, et te saate tahvelarvuteid kasutada, või et sellel on praktiline kasu ja et seda saab mõõta ka. Less is more. Üks väga hea näide oli täna, üks eelkõnelejatest rääkis sellise näite, kus põhimõtteliselt on võimalik ju kaasata õpilast niimoodi, et ka tema installeerib tarkvara näiteks arvutitesse. Jah, natukene võiks olla see protsessiski kontrollitud, aga peale seda, kui juba on nii-öelda õpilasele antud mingi praktiline kogemus, tal tegib huvi selle vastu ja ta saab edasi anda seda nendele, kelleni võib-olla õpetaja nii kiiresti ei jõua. Kas vahel, et tüdrukud, kellega teie neid üritusi teete, kas nemad lähevad ju kooli, nad on ju saanud enesekindlamaks ja tahavad teha. Kas mõni on teinud mingisuguse väga ägeda asja oma koolis pärast seda, kus just õpilased saavad kõneleda kaasa? Tuleb mõni näide äkki? Hetkel sellist näidet ei ole praegu tuua, küll aga need põhimõtteliselt õpilased, kes on juba osalenud, nad saavad soovitada, et nad said selle praktilise kogemusi, näiteks nad käisid meil töötubades, mis tutvustavad erinevaid IT-alaseid valdkondi, olgu see testimine, programmeerimine, analüüs. Neid valdkondi on tegelikult siin nii erinevaid ja see juures, et põhimõtteliselt, kui nad levitavad ka sõna, nad juba teevad valiku selle suunas, et astuda juba IT-s, et ka see on oma ette saavutus, ma ütleks, et kui nad ei jõua oma koolis midagi otseselt korraldada, siis see, kui juba selline väike ja võib-olla eriala valiku muutus toimub, on ka päris oma ette saavutus ühe inimese jaoks. Ma arvaks kinni just märksõnast, mis siit päris mitmel korral läbi käis, on valikute pakkumine. Me teame seda, et põhikooli kolmandas astmes õpilaste õpimotivatsioon kukub drastiliselt. Ja tegelikult me teame ka seda täna uuringutele toetades, mis võiks olla selle õpimotivatsiooni säilitamise üks võimalik viis. Ja see on just nimelt valikute või nii-öelda autonoomia võimaldamine, mis tähendabki seda, et selles vanuses õppijad ei soovi enam seda, et neile surutakse midagi, noh, midagi ühesugust peale. Ja ma arvan, et see digivahend seal teeb tänuväärsed tööd, kus ongi võimalik ühte ülesannet lahendada, kas erineval moel erinevaid vahendeid kasutades, nii et ma tõesti rõhutatult tooks selle siin nagu esile just selle motivatsioonipaketi seisukohalt. Rääkida siis valikutest, mulle meenus, et mind on kunagi keskkoolist tahetud välja visata, kuna ma keeldusin kasutamast lükatit. Ma ei tea, paljud teist mäletavad. See oli aastal 87 või 86. Ja mul oli kodus juba esimene personaalarvuti ja noh, puberteedi ja järgida noormees paljud ikka mõistab, miks ta peab kasutama nii-öelda vananud tehnoloogiat. Aga koolis loomulikult ei tuldud sellega selleks ajaks kaasa veel, et tänasel päeval on tehnoloogia areng oluliselt kiirem ja me peame ikka siis sellega suutma kaasas käia. Nii et hästi oluline on, et õppeprotsess pakuks just nimelt valikuid, mitte nagu ei valiks selles mõttes ühte kindlat suunda. Et millest me täna väga põhjalikult ei ole rääkinud, on olnud erinevad õppikeskkonnad ja me saame aru, et noh, et meil on mingi Google Classroom olemas ja meil on mingi õpiveeb olemas ja kõik sellised erinevad asjad, mis pakuvad õpetajatele siis lõputud repositooriume kõikide asjade leidmiseks. Aga tegelikult mul on tunne, et meil on vaja õpilastele pakkuda personaalset kogemust. Ja sellest Eestis väga rääkida ei taheta. Natukene juba räägitakse, et no jaa, nad võivad siis ka faili kuskil üleval hoida, siis ta ise otsustab, kellele ta oma faili välja jagab. Aga siis, kui ta kooli lõpetab, siis on kohe visatakse keskkonnast välja, oled oma asjadest ilma. Nagu see personaalsus siis meie eluea õppimise protsessis oleks. Et millest teie unistate, milline on see homne või tänane kool, kus ise tahaks õppida? Neil saal ka mõtleb. Ma peab vastama või võib vastata? Võib vastata. Ma pean tunnistama, et kui ma unistan tänapäevasest koolist, siis esimene mõte, mis mulle kindlasti pähe tuleb, ei seostu selle digitaliseerumisega, ega selle võimalustega. Aga võimalik, et ma olen ka teise põlvkonna inimene.
Ma just täna tegime kaks tööintervjuud, otsisime endale valda IT-toed pakkujaid ja mis seal salata, valituks osutusid 22 ja 21 aastane inimene. Nii et selles mõttes, see on ilmselt märk mõnes mõttes sellest, et tänane haridussüsteem loomupäraselt tuleb selle valdkonnaga kaasa. Aga mõnes mõttes võib-olla ka sellest, et minusugused enam ei adugi seda koolikeskkonna tänast mõõdet nii hästi. Aga jah, esimene mõte kindlasti ei seostu sellega, et kooli ikkagi ei tee tehnoloogia lõppkokkuvõttes. Ma pean nõustuma, et digi peakski olema selline naturaalne osa nii-öelda ideaalses koolis, et see ei peaks olema asi oma, et või selline nii-öelda must have, vaid see peaks olema lihtsalt osa koolist ja see peaks olema sümbioosis ülejäänud koolisüsteemiga, haridussüsteemiga. Ja ma arvan, et ideaalne kool oleks lihtsalt see, et õpilane saab kõik eluks vajaliku sealt kätte ja et tal oleks motivatsiooni koolis käia ja seal õppida. Et digi on lihtsalt osa sellest, mis aitab tal seda teha. Aga kui unistada, siis loomulikult peaks olema selline kool, kus ei peaks käima ja nii lihtne see olekski. Ma toon natuke nagu võib-olla reaalsus siia tagasi, et kui me jätame, või noh, et ma olen nõus selle sisuga, et mis Joosep välja tõi, aga seda vormi, et kus ei peaks käima, et ideaalis võiks see kool olla selline, noh, ma ei tea, mitte siis koht, vaid selline kogum, kus siis see õpilane saab kõik selle vajaliku, aga nii, et ta otsustab ise, kus, kuna ja mis meetoditel ta õpib. Et mulle väga meeldik see, kui... Nagu arvuti mäng, lähed uksest sisse, vasakule otse paremale. No umbes nii, jah. Ja mis kelda seda arvuti mängu mängib, on ka tema otsustada. Et see oleks kuidagi nagu paindlikum selle õpilase eelistuste suhtes ka. Et täna, kui me uurime valdkonda, siis hästi palju me jõuame sinna, et klassiruum ei ole enam suletud keskkond, et klassiruum on siuke avatud ruum ja sinna hakkavad meile sisse sõitma erinevate maade inimesed. Me kutsume vahepeal eksperte, vahel on seal kogukond kaasas. Et kuidas nagu ülikool seda vaatab, et kuidas ma nüüd õpetan seda noort inimest, kes nüüd kooli läheb kõigega hakkama saama? Ma ei saanud unistusest rääkida. No, ma olen natuke seotud sellega, mis sa küsid praegu. Et mina unistan koolist, mis õpetaks maast madalast lapse, noore inimese õppima. Ehk et see on põhiline, see tuleviku oskus. Ja see õppimine tähendab ka seda, et kui me räägime täna nendest digikeskkondadest ja muudest asjadest, siis sinna peaks olema integreeritud sisse vihjed selleks, et kuidas ma saan ennast õppijana analüüsida, et saada teadlikumaks, millised on minu jaoks need kõige paremad õppimise viisid. Ehk et see on nagu minu unistus. Ja kui nüüd rääkida sellest, et kuidas ülikool siis saaks selle jaoks tööd teha, et kõik see variatiivsus, mis meil uksest ja aknast sisse tuleb ja veel takka pihta õppija individuaalsuse arvestamine igast dimensioonis, nii tema kultuuri eripärades, tema oskuste, võimete ja kõige selle taustal, et ka ülikooli õppe selles suhtes kindlasti peab olema oluliselt enam nagu nii-öelda valdkondi lõimiv, et noh, nii nagu me ütleme, et koolis mõnes mõttes nende uue aja oskuste kujundamise võtmes tuleks sellist ainekesksust just kui viia selle lõimitud õppe poole, et noh, et ülikool ilmselt peab seda sama teed minema, sest et kindel on see, et me ei saa doseerida kogu aeg ainest juurde ja öelda, et et nüüd me peame õpetama teile veel väga suures mahus mingisugust sellist mitmekultuursuse teemat ja nii edasi, vaid pigem see tähendabki võib-olla ülikooli mõistes sellist tandemõpetamist erinevate spetsiifiliste kompetentsidega inimeste koos õpetamist, kes siis lõimivad oma vahel need olulised komponendid ära, aga ei õpeta neid diskreetselt. Ülikooli võti selles mõttes või nii-öelda õppe muutumise võti on sama nagu üldharidus koolis, aga seal vahet ju ei ole. Just, et lisaksin sinna selle kogemuse selle õpetaja õppega, eks ole? Et kui me nagu õpetame tulevastele õpetajatele, et nad peavad nii-öelda kaasama õpilasi, tegema rühmatöid ja arendama koostööoskusi, aga teeme seda ülikoolis nii-öelda loengu vormis. Et siis on hästi raske sellel tulevasel õpetajal ka seda rakendada seal koolis. Nõus. Ma lihtsalt võib-olla refereeriks. Mul just isa kirjutas hiljuti ajakirjanduses lühikese artikli teemal, kes õpetab õpetajat. See artikkel küll rohkem rääkis sellest, et tänane haridussüsteem peaks rohkem finansseerima teadustööd. Et ainult läbi teadustöös ja praktika on võimalik tegelikult kujundada õppejõude, kes suudavad reaalselt materjali edasi anda. Ja loomulikult peavad nad suutma selles kasutada seda IT-tehnilist tuge ja kogu seda variatsiooni, mida neile täna tehnoloogia pakub.
aga ilma selle baasita, ilma selle mõtte attribuutikata, sisuliselt muutub see ikka PowerPointi presentatsiooniks. Nii, Joosep, kas täna või kuidas üldse täna koolid, kui sina tunnis sind õpetavad, et kas nad õpetavad siin pigem sellist digiteemasi kartme? Mina olen turvalisuse valdkonnas uuringutega ja ma näen, et hästi paljud õpetajad hakkavad kinni sellest, et seal juhtub alati mingi jama järg, kui pole mõtet tegeleda. Või õpetavad koolis õpetajad siin pigem looma sellist õiget, head online imidžit, mille üle sa võiksid uhke olla? Ma arvan, et hetkel, vähemalt minu kogemuste põhjal ja seda, mida ma olen läbi oma töö õpilasliidus kuulnud, on pigem see, et sind ei õpetata nii väga sinu personaalset imidžit või midagi sinulaadset looma, vaid sa lihtsalt kasutad digivahendeid oma tavapäras õppekava täitmiseks. Ehk siis see, mida sa ise teed internetis ja muude digivahenditega, seda väga ei tajuta, ei õpetata, kuna see puudub õppekavadest hetkel. Suures määras vähemalt. Et see sõltub väga õpetajast ja koolist ka, aga eelkõige õpetajast, kes mõtleb selle peale, et täita ka seda spektrumit digivaldkonnast. Et siis pigem nagu ütled, et meil on tore olnud selline tore digiupgrade, kus meil on tavalisel asjal tulnud digivahendid juurde, üritatakse neid digivahendid kasutada nii nagu vanasti kasutati triflid ja graflid ja transformatsioon, mis tegelikult peaks toimuma, mis on ühiskonnas juba toimunud, et me teeme asju digis ja me teeme hoopis teistmoodi, hoopis kiirem ja hoopis mugavamalt, et seda tegelikult koolis täna ei ole ole. Natukene vähe. Selline möödaminev nähtus, et selle ei ole mingit rõhku, aga nii-öelda see ei paista nii välja õpilasele vähemalt. Väga kormid sõnad, nii. Jaa, ma kohe tahaks nii-öelda natukene tuua seda positiivset poolt ka. See kindlasti sõltub koolist. Jaa, ma väga loodan, et see sõltub koolist, lihtsalt see praegu puudutas mind natuke isiklikult, sest mina olen digiõpetuse informaatika õpetaja ja ma väga suure osa oma nii-öelda siis sellest õppekavast või ainekavast pühendan siis sellele, et rääkida digitaalsest identiteedis selline, seda, milline on meie siis see digitaalne jalajälg, kuidas seda kujundada, milleks on see hea ja kuidas siis turvaliselt ennast tunda seal interneti džunglis ilma, et jah, et seda väga kartma peaks hakkama. Et ma väga loodan, et see selline digitaalne kodanik saab olema ka selline eesmärk koolides, et mida me kujundame. Ja minul praegu informaatika ja digiõpetuse õpetaja on väga suur vabadus tegelikult otsustada, et mida ma õpetan. Et selles mõttes on mul see hea meel siis leida, et see on oluline osa õpilast. Nagu vanast ajal õpetajatel. Jah, räägi mida tahan. Ja ei, no sellega tulebki see, et meil on väga ebaühtlane hetkel see ja nagu sa ütlesid, sul on hetkel täielik vabadus õpetada seda, mida sa tahad. Et see näitabki seda, et see sõltub väga õpetajast. Kuna sellel ei ole mingit kindlat õppekava, sellel ei ole kindlalt sisse toodud, et mida sa pead digivaldkonnas. No okei, okay, midagi on, aga seda väga ei järgita. Oh. See on vabatahtlik, eks ole? Et vabadus on ka mitte soovitus. Ja vabadus on mitte. Ja. Ma täiendaks ka korra, et vähemalt minu õpetaja kogemuses ka lähtuvalt, et ma olen informaatika õpetaja 5.-6. klassile ja haridustehnoloog. Ja samamoodi lihtsalt tänu nendele teadmistele, mis mul olid seoses IT-valdkonna haridusega, ma tundsin ka vajadust, et isegi juba 3. klassile rääkida ja ka 5.-6. sellest, et millised on mingid kahtlased manused või selles mõttes, et isegi koolijuhid võivad sattuda sellist asjad ohvriks, kus on teatud kahtlased manused, mingid invoice'id ja lihtsalt täiesti tundub, et tuttav õpetaja saadab just kui aadress on õige, eks ole, aga tegelikult on mingisugune viirus seal sees, eks ole, et selles mõttes on täiesti sõltub selle õpetaja silmaringist ka kogemustust, mis ta on lugenud. Et ma olen selles mõttes nõus eelkõnetatega. Meie IT-juht kasutas selle kohta sõna digihügeen. Ta just mainis, et kuna meil ei ole ühes koolis täna haridustehnoloogi, siis arvutid on kõik küll up to date ja tehnoloogiat on maja täis, aga puudub igasugune digihügeen. Tuleb meelda. Mina õppisin uue sõna. Ja see viib tagasi selle ebaühtluseni, et see sõltub täiesti õpetada. Ma tahtsingi öelda seda, et mida meie täna tegelikult omavalitsuses püüame saavutada, et koolid ja lastajad on ju erinevate suurustega, nende nii-öelda võimekus spetsialiste kaasata on ju erinev. Juba hea on kuulda, et koolides on ja lastajad, põhilise vastupüüdi, põhilise mõlemad koolid, on need inimesed olemas.
aga noh , praktikas on see , et nagu ma ütlesin , meil on 17 allasutust 1. jaanuarist kool ja lasteaed ja ilmselgelt erineva suuruse puhul nad ei suuda sama võimekust tagada , mistõttu omavalitsus tegelikult , meie vähemalt täna mõtleme asjast niimoodi , et me tugiteenuse üksusena suudame siis neid väiksemaid asutusi toetada omavalitsuse poole pealt , kuni selleni välja , et kui asi areneb nii kiiresti , et õppekavadega ei tulla kaasa , siis me suudame ka ise välja töötada tsentraalse õppekava , mida siis meie omavalitsuse koolides rakendatakse kõikides . Et siit olekski võib-olla lõpetuseks selline tore küsimus , et aga mida siis te ise järgmisel 2-3 aastal nagu väga tugevalt digis ette võtate , et see maailm muutus selliseks , nagu meie täna siin räägime , et meil on need õpetajad pädevad ja kõik sellised , et me ise Eesti Informaatika Õpetajate Seltsi ja ITSA abiga oleme teinud siis kevadel ära informaatika õppekava uuenduse , et kes tahab , siis eiopsedu.ee veebilehel õppeveeraal on siis näha , kuidas võiks 1.–9. klassini erinevaid tehnoloogiateemasid siis kooli põimida . Seda ei pea tegelema üldse informaatikatunnis , seda võib teha ka tavalises klassiõpetajatunnis , sest et noh , mõnes koolis pole enam ju ainetki nimetusi , et siis ei saa , ei ole mõtet öelda , et tee matemaatikas , kui ainet ei ole enam . Et täitsa tasub vaadata , digihüüeen on seal sees kohe väga tugevasti ja minu meelest ma arvan , et kui seda natuke koolid teeks , siis oleks päris hea juba . Aga mida sina ette võtad , et oma koolis ja oma kogukonnas siis digi hakkama saamine tõuseks ? Ma võib-olla tuleksin nagu tagasi selle kõige esimese mõtte juurde , et ma tahaksin kuidagi nii-öelda oma õpilasi ja oma õpetajaid , keda ma ka toetan , viia sellele tasemele , et me ei räägiks enam sellest nagu digist eraldi , vaid me ikkagi räägiksime sellest õpikäsitusest ja sellest , et see digi on selle üks osa . Et siis mina arvan , et tegelikult me ju noh , eesmärgistame oma tegevusi ju noh , siis kuidagi laiemalt ja võib-olla paremini sellele ühiskonna ootustele vastavaks . Et minu suur ülesanne võib-olla on siis enda jaoks see kõigepealt mõtestada ära ja siis kanda see ka oma õpilaste ja õpetajateni . Et ma saan aru , et te digipeeglist liigute astme 4 poole ? No me proovime . Nii , kinnas on visatud . Teie ka siis liikuge , eks ole , on ju ? No mina ilmselgelt saan teada , mis ma 2 aasta pärast teen pühapäeva õhtuks . aga kõikide eelduste kohaselt ma teen seda sama , mis ma täna teen . aga kuna meil on suur ühinemine , nagu eelnevalt jutuks oli , siis ma arvan , et järgmised 2 aastat meil kuluvadki selle sama asja peale , et ühtlustada haridusasutuste taset . ja ma väga loodan , et me selles protsessis leiame vähemalt ühe sellise särava valdkonna , ma ütleksin siis , guru , kes näitab natukene teed ja kelle tuules me saame seda uut teadmist ja ma isegi ei oska öelda , mis see teadmine täna on , sest et ma arvan , et see on midagi sellist , mida siin laua taga täna pole läbi käinud veel võib-olla . aga et me suudame pilootprojektina rakendada midagi sellist , et me läheme teistest ette ja suudame siis oma ülejäänud õppeasutused sellega järgi tuua ja selleks , ma arvan , kulub kõigepealt alguses ära üks , nagu öeldud , üks tore inimene , mina seda kindlasti tegema ei hakka , aga see bottom line või see , kuhu me peame jõudma , on see , et 3 aasta pärast Saue valla lasteasutustes ja koolides me võime öelda , et on tase ühtlustunud ja me oleme Harjumaal oma digilahendustelt vähemalt top 3-s . Väga hea , et siit tuli siis tööpakkumine , kui keegi otsib uut tööd ja ma mõtlen digilahendustest , ma pigem pean silmas seda õppeprotsessi , ma ise mõtlen ka tegelikult valesti , ma pean tunnistama , ma pigem siinkohal väga tugevalt toetan jätkuvalt teid . aitäh ! Et Tallinnas me oleme ka arutanud ja teinud sellise digiplaani asja ära ja siis oli ka täpselt samamoodi , et meil on ka neid inimesi väga juurde vaja , kes aitaks siis nendel inimestel , kes on siis ametnikud tegelikult päriselt sisuliselt . Sest raha arvutite ostmiseks meil ju on . Jah , raha ei ole küsimus . see ei ole kunagi . Inimeste vaja , nii et olete mitu tööpakkumist juba tuli ? Ma nii-öelda sõnastaks selle 2 punktis , et esiteks meil on vaja siis jällegi seda ühtlust ja noh , mina ei pea ainult Saue , oli Saue . no näed .
Saue muidugi saab. Jah, Saue. No, Saue vald. Reform, kõik läheb segamini juba. Et mina pean vaatama seda, et kogu Eestis oleks siiski see ühtne. Et näiteks, kui me vaatame Saues, võib-olla on ühtne, aga et 3 aasta pärast oleks samamoodi Ida-Virumaal ka ühtne, kus hetkel on näiteks mina oma kogemuste põhjal, kui ma olen seal käinud ja kuuldides rääkimas käinud, siis ma näen, et seal on näiteks see tase palju madalamal. Et see oleks ka ülejäänud Eestis väiksemates kohtades. Oleks see sama kõrge ja teine punkt on see digihügieen, et see püsiks aktuaalne, et see oleks tähtis osa sellest digi nii-öelda pöördest ja arengust koolides. Nii et vaadake laiemalt, kõik peavad saama, väga hea. Meie jätkame IT-alaste töötubade korraldamisega ja usume, et me võiksime olla head partnerid kõigile siin viibijatele ka, et meiega võib julgelt ühendust võtta. Me püüame nii-öelda selle teadmise, mis noored saavad koolist, püüame nii-öelda võtta selle ja anda neile väikese tõuke, et õpilased saaksid ka juba tööturule hakkama, neil oleksid suuremad võimalused, neil oleks rohkem teadlikkust, mis IT valdkond ennast kujutab. Et me püüame praegu partnerlust tuua ka juba nii-öelda ülikoolidega või kolledžitega, et me saaksime selle õpetu võtta, mis on siin samas põhikoolis või gümnaasiumis ja juba kanda üle ülikooli, kolledžisse, et oleks suurevad võimalused ka kõikidel õpilastele. Nii et ka vabatahtliku töö korras ootavad noored neiud endale kolleege. Aitäh! No ma siis sinu küsimuse kontekstiks loen oma kogukonnaks ülikooli ja selle 2 või 3 aasta perspektiivi ja ma arvan ka, et ma ei anna sedavõrd digilubadusi, kuigi ma pean seda väga oluliseks, aga natukene erinevas kontekstis võib-olla kui see, mis siin jõulisemalt jutuks on olnud. Ma teen kõik selleks, et ülikoolis väljuksid õpetajad, kes oskavad kujundada õppijates just nimelt neid õppioskusi mõtlemis ja just selle kriitilise mõtlemise ja eneseanalüüsi oskusi plus ka siis seda metakognitsiooni, mida loetakse just nimelt selle õppimise toetamisel kõige olulisemaks. Kindlasti ma tein kõik selleks, et väljuksid ülikoolist õpetajad, kes annavad aru, et tegelema ei pea mitte ainult sellega, et seda digivahendit klassiruumis kasutada, vaid et nad oskaksid ka õpetada lastele seda poolt, et mis on need valusad kohad selles digimaailmas, sest me loomu poolest teame kõigilt, kellel on nutitelefon, kõik teavad, milline segaja ta tegelikult on. Ehk et me oskaksime seda nutivahendit kasutada mõistlikult nii, et ta õppimist toetab, mitte ei hakkaks teda segama. Ma arvan, et selline nii-öelda taustateadmine, plus sinna juurde loomulikult see, et õpetaja õppe peab mudeldama digivahendite kasutamist ka, ja õpetama seal märkama neid väga rikkalike võimalusi, aga märkama seal kõrval ka seda, mis võib-olla ei ole õppimise teenistuses. Ma arvan, et see võiks midagi sellist olla. See on väga kena mõte, et see on üks kitsas koht. Selleks, et õpetajad sealt välja saaksid tulla, peavad kõigemast see sisse minema. Just, aga seal nähakse süüdlast muidugi ülikoolis, aga ma vaataks ühiskonna poole. Siin võib-olla mina vaatab enda otsa, et kuidas põhihariduse ja gümnaasiumihariduse tasandil tekitada soodumust minna õpetajaks õppima. See on võib-olla täiesti täiendav uus väljakutse, mille ma enda jaoks siin täna teadustan. Jaa, väga tore. Seal peabki olema meid rohkem, kes neid õpetajad sinna ülikooli ukse poole suunab, sest meie võtame nad kõik rõõmuga vastu ja püüame neid nii kaasaegselt koolitada kui võimalik, kui nad sinna tulevad. Ruumi meil on. Nii, et oleme oodatud siis. Aitäh teile, paneelile. Aitäh täname ka meie publikut, et kõik olete ilusti kuulanud. Aga tänase päeva hakkab meil kokku tõmbama ka Haridusministeerium. Nii, et ärge jookske kuugi ära, uks kinni. Nii, aga täname meie toredad paneelid.